Hnub no tus no sau nra mus camping lawm na. Ib niag tsheb nra. Hnub no vas thib 18, lub 7 hli ntuj 2019. Hnub no tus no sau nra no ntau rau hauv tsheb, ib niag tsheb lawm. Yuav mus camping tiag tiag li na. Pom cov nuv ntses pawg lug ntawm no thiab os. Yuav mus nuv ntses thiab na. Cov pas nuv ntses tso zom zaws no na, nej pom. Tsis mus txog pem roob mas kuv mam li thaij dua rau nej saib na. Lom zem tshaj los mus camping na. Tom camp no, tuaj pw hav zoov laj siab no, dej no, dej teeg teeg no, tuaj da dej no, da dej laj siab ntxiag no. Tam no cov txiv pom no siav siav tuaj, cov txiv pom noj qab kawg os. Hav zoov txoj kev no lawv pais rau pem. Pom puag nram yav ntoo puag nram no, qhov nrad muaj ib qho tsag rau hauv zoo da dej os. Qhov tsag rau hauv mas zoo da dej kawg nkaus. Tuaj pw. Tuaj pw nres tsheb saum no, lub tsev no rooj chaw noj mov na. Pw ob lub tsev no. Qhov cub rau taws los na. Tsev tsoom no, tsev ntau li ntau, tsev os, dej dawb os, zos dej dawb, zos dej dawb mas tsev dawb dig. Nej tsis paub tias kuv yog leej twg na, thaij kuv nej saib no, nej tsis paub tias kuv yog leej twg. Rau saib lawm nyob zos dej dawb no. Coob li coob na. Cov tsheb no los mus. Coob cuag no, cov me nyuam no, koj pob cuag no coob tiag. Ob lub tsheb khiav no yog lawv tsiv mus nyob lawv qhov chaw na. Lawv tsis nrog peb nyob qhov no, lawv mus nyob lawv qhov chaw no thiaj tsav tsheb lawm no. Coob tas tas, pw tej no mas pw tej no. Neb thaiv tau auv tais xwb, neb tau nuv yeej neb tau kev pw hauv. Hmoob dej dawb, dej dawb tiag tiag ho. Tseem no, cub no. Tsam no nqaij siav no pom. Cov ceg ko ib tug ntev zog los. Nag hmo zoo nkaus ntsuas twb sib ntes sub ne. Tab sis nej tseem coj kiag caj qub yom? Ho lawv ntsuab rwg los lawv thiaj coj txiv caj tshiab os. Tuaj camp no, tuaj camp tuaj ci nqaij no. Ua cas los ua ib lub, nej pom qhov cub ci nqaij, cov hauv, cov uas ntawd ci hauv no yog xwv ncu ntses na, ci nqaij no. Tus no nyuam qhuav tuaj txog na. Peb yog tsheb coob npaum no, peb mus saib cov tab tom tuaj hauv vaj hauv tsev os. Coob npaum no, tab tom tuaj hauv vaj hauv tsev nyob. Gonna camp, nej pom coob npaum no, tab tom tuaj hauv vaj hauv tsev no. Yog khiav rog los nyob dej dawb. Cov neeg nyob dej dawb. Los tuaj pem roob Puv Npiab tuaj no. Yog, tuaj nyob no mas lom zem tshaj, cov no tab tom tuaj thauj ntas tuaj lawm. Lub qhov rooj qhib qhib no mas lawv pw ntawm lub tiaj no tab sis lawv khiav lawm os. Lawv khiav lawm mus nyob ces ho tuaj ib co, cov uas tuaj nyob no mas yog peb cov txheeb ze no lawv tuaj nyob qhov no na. Lawv tuaj nyob no na. Cov yawg tsev tom no cov lawv khiav lawm os. Lawv khiav lawm ces lawv mus nyob rau ib qhov chaw tshiab puag nram ub no na. Peb ho yuav tuaj nyob ntawm no. Coob tas tas. Tuaj pw hav zoov ces pw no ntag. Tsev coob cuag no lawm, nej pom tsis ho rau di lawm. Nqa pas npev no tuaj nuv ntses thiab. Fish pond, fish pond. Tuaj nuv ntses, tag kis mus nuv ntses lawm. No mas coob tiag, lom zem tshaj plaws. Pw qhov tej qhov chaw puv nkaus lawm, lawv thiaj pw tom no. Coj nej mus saib tom no, lawv tseem pw tom no thiab na. Ib txhia khoom nyob pem no tab sis mas zoo lawv tsis pw pem no xwb no. Zoo lawv tsis pw pem no, pem no lawv tsis pw tab sis lawv thau ib co nta pem no. Lawv tsis pw pem no. Coj nej saib no lom zem tshaj plaws. Nyob pem roob no tuaj, tej no noj qab qab lawm. Tuav lwm, tuav lwm xyaw kua txob. Dej nyob nram no xwb, ze ze dej. Tuav lwm saib puas txob. Ci nqaij no. Tej nram no xwb me nyuam yaus mas kov dej lom zem. Ob lub tsev pw puag nram no na. Ua hauj lwm ces maj mam tuaj. Hnub no tsaus ntuj tsis tag. Peb noj mov lawm, ntses lawm. Peb noj mov lawm. Rau mov no noj lawm. No cas los noj ntses nyob no. Ntses hau, cas los muaj tag nrho. Tag kis mas muab cov kho tij hau peb noj. Qav tas. Pem roob no muaj vaij npej thiab. Peb tuaj peb ua ib co laj xav meem, peb tias peb tuaj nuv xav meem. Nkawd tseem tseem nkawd tias, es neb muaj xav meem ntag. Muaj no. Rau mov lawm koj los. Rau mov lawm. Rau mov nplaum koj. Rau rau. Tau kaum ko xwb. Txog no tais no xwb. Diav ya luas tau pem tsev. Ua cas cov vauv cov tub tod ib txhia lawv tsis los thiab? Lawv twb hais os. Hais los. Diav, kuv tsis muaj diav li. Tsis nqa diav tuaj tiag. Nco qab nqa thiab tab sis yuav tes los muab tso twg. Kuv twb muaj ob rab ib rau neb twg. Los, los noj mov tuaj. Los, los peb noj mov. Koj cov txav tod. Camera rau cev nqaij noj, ces has los ua zoo pais quav thiab os. Tsis tau dab riam hlais los muab riam nqa tas. Tsheb nres pem no, tsheb nres no. No mas pw ib leej tsev, lub tsev no, tauj lub tsev no tod mas muaj rau xya lub rau puag tod thiab os. Tsev ntau tas li. Kheej no los ze tas thiab. Ploj ntais puag nrad los ze tas. Tseem ntses pem no lawm. Ub, pem roob no muaj cov dab tav no thiab. Sawv ntsuag zoj, sawv ntsuag nqa zoo zoo zoj cas pem no dej luaj no thiab, loj luaj, luag tias dej me ntses loj no yog, dej me ntses loj, dej me ntses loj no yog no tiag lauj tus no. Tsis yog dau dig lawm tus dej, dej luaj no thiab muaj tau tus ntses ko thiab. Tus niag dab tav loj tiag tiag thiab. Yog tus dej no luaj no xwb, pas luaj no, no muaj tau cov ntses loj tas npaum thiab, lawv thiaj tias dej me ntses loj, dej me ntses loj no yog tiag tiag. Dej me ntses loj, dej me ntses loj tiag tiag. Nim no muaj cov dab tav loj tas npaum no thiab. Cas tseem ciaj ciaj hav, nyuam qhuav nqa hauv hav dej los. Tseem ciaj ciaj, nyuam qhuav nuv tau los thiaj tseem ciaj ciaj no. Tus dawb nram no puas ciaj lawm? Ciaj, yog tus ko nuv tau ntev yog no mas tsis dau dig cov no loj tas. Siab ntsws luaj nkaus qaib thiab. Luaj nkaus cov me nyuam npua uas loj tas. Tom nej pheej xav tuaj pw tau cov ntses loj no noj qab li. Loj tiag tiag. Lub tsib loj loj. Dej loj no xwb muaj cov ntses loj tas npaum thiab. Tus no mus tshuam tus nrad, nram no ob tug dej los sib tshuam, muaj cov pas nram no, no muaj cov ntses loj no nyob hauv. Tuaj saum no pom tab sis mas twb nuv nuv tsis tom ces hnub no nuv nuv no cas cia lam tom tej rau tus no thiab. Tus no loj tas. Ces lawv ua ko ces lawv txiav hlo rau thiab lawv kuaj tsis tau lawv haj yam os. Ob tug ntses loj no yog muab ci no kom ua siav na, muab ci kom siav no ces muab ua laj os. 16 mus rau ob 15 ntawd na, thiab a kas na, lawv muaj cai lawv muab ua ua no rau California, laib cov laib twb tsis muaj tej ntawd, laib twb tsis khe laib. Peb coob los tab sis mas lawv tseem mus ua si tas tau los na, lawv tseem mus plaub hav zoov lawm. Qhov a kas los yog lus xev cov ntawd lawv laib muaj laib txawv tas li koj hais os. Lawv tseem muaj cov tua tau, yog li thab ham cov thiab. Yeej yog muaj neeg los cov. Cov ko yuav muaj cas no. Cov no tso rau cov nyiam noj hauj. Los, yog o lus tau los los no rau mas qab heev. Los ntses cia tag kis mam li hau ua tshais. Tag kis mam muab hau. Muaj cov me npoo, muaj laj na. Dev pob txha no yog muaj laj os. Daim koj tev kiag, tev kiag koj tso plhuav ko ces koj khaws yuav tsuag cov pob txha ko xwb ntag. Ntses loj ko ces pob txha tsis nyuaj li os. Yog npab thiab ko taw mas caj dab. Hnub no cov pab hluas no ua laj peb noj lawm. Laj ntses os, ob tug ntses, ib tug rhauj ib tug pam nais na, loj, coj los ua tau ib phiab no, xyov tuaj lom los thiab ces ntau heev loj tiag. Ib tug crappie 20 inch nyob rau hauv nrog tib si. Cameraman no tus mus mag no. Man, behind the scenes right there, man. Big rainbow trout and big carp. Tus rhauj loj no nyob hauv 10 teev xyoo li. Tuaj tua tau npua teb, peb qha npua teb no thiab na. Hmoob Mes Kas mas tuaj noj tau txhua yam, tua tau npua teb, nuv tau ntses, noj txhua yam. Muaj tsuav ntxaij qha nqaij npua teb. Npua teb peb cheej plaub cheej li. Cov ua noj haus nyob no lawm. Muaj lub tsev vov no saud mas khib nyuab tsis poob saud los, poob los rau lub tsev xwb ces tsis paub hauv na. Ok, ok, ok. Tus no ces kuv tsis mus ces tus no ces tsis laib noj li ntag. Kuv niam ntxhais mas tsis noj zos li ntag. Ntshai ne, cov riam tuab tuab zoo. What? Yeah, that's fish. What are you doing? Yeah, that's fish, you know. You wanna eat it? Laj ntses no tsis no txhua. Lam tias peb yog Hmoob Mes Kas noj qab rau Hmoob Nplog ntag. Yog Hmoob nyob tim Nplog mas ua noj mas twb tsis pom ua thauj rooj thauj ub thauj no noj npaum peb cov no na, peb cov no mas ua txhij ua txhua. Cov no txaus li pom, cov no na. Twb nyob hauv no pom. Nyob ces muaj ua Hmo no hmo thib peb na.